sem er þjónað þeim tilgangi að halda vatnsæði stöðugri en sá tilgangur er ekki lengur til staðar eftir að hægt var að nota eftir ástöð. Orkuveitan taldi sér ekki heimilt að halda áfram að trufla náttúrulegt rennsli Elliðaánna og því búin að tæma lónið sem að breytir ásýnd svæðisins ansi mikið frá því sem verið hefur. Þessi ákvörðun hefur reynst umdeilt. Já, þetta mjög mikið hitta mál og ég hef fullan skilning á þeim tilfinningum sem að færa til brjósti hverfisbúa í þessu máli. Ég alveg hérna sjá upp á þessum bakka. Þorkellir varaborgar fulltrúi en einnig formaður íbúarráðs Árbæjar og formaður stýrihóps um Elliðaárdal sem hefur það hlutverk að fara yfir þetta umdeilda mál, leiða saman ólík sjónarmið og skila tillögum framtíð svæðisins til borgaryfirvalda. Hér má sjá hvernig var svar þegar Google Maps tók mynd af Íslandi fyrir einhverju síðan en þá virðist lónið hafa verið sinni stærstu mynd. Og hér má svo sjá hvernig umhvers var á svæðinu í morgun. Það var ekki staðið nú að vera kynningu á því mál, alls ekki. Og þess vegna komið allir mjög okkur skjöldu, þá erum við mér og erum íbúð. Skipulagsfulltrúinn í Reykjavík skila stýrihópnum greinargerð þar sem fram kemur að hann telur þessa breytingu á svæðinu ekki í samræmi við deiliskipulag. Bjarni Bjarnason, forstjóri Orkuveitunnar, vildi ekki veita fréttastofu viðtal um málið en sagði skriflegu svari að fyrirtækið hefði ekki heimild til þess að trufla rennsli Elliðaánna nú þegar tilgangur lónsins væri horfinn. Heimildir í starfsleyfi, lögum og reglugerðum sem fjöllum rekstur stöðarinnar væru bundnar því að stöðin væri í rekstri. Það finnast íbúar sem vilja hafa lón í mismunandi stöðu, það finnast íbúar sem vilja ekki lón, það finnast íbúar sem vilja stíkuna áfram, það finnast fjölmörg íbúar sem vilja ekki. Þannig að það eru bara mjög skipta skoðanir og þess vegna svo mikilvægt að sveikast er vægt, vanda sig, fá þetta bóði öll sjónarmið í málinu og vinna þetta eins og fólk. Svartamaskans brösk með hoppa í rólið.